Wrong number lagi doang tumboné paikang, oi ya. Hey! Hello, Mister Gam. Supak ngo Kolbari po:rag sopé gípídubong finally. Méyum oitu nolum ngo léngkanka ngolukké airupé nitom tatpo tatanpé nitom moné ngolukké airupé ayanam singer Bayo Pegu kaibí méyum program ika. Odokké silo aku longé sosin aru dung, silo 4 number longé. Odokké aru ngolukké sé ngoluk side bokkém mímbírém ríksudung. So, aru lobo nokdun? Supak. Supak gídung. Amin, no amin lubiktoai? No amin Supriya Morang. Supriya Morang. Kapé karon sé Kolbari po:rag? Aipé kapodung, gígela gílíng kumapé idung. Gílíng kumapé idung. Bíkké cover video sin moke, nolukké cover video silo release tune? Nolu cover video amin? Ngok channel do amin Supriya Morang Official, aru silo release nam dé silo saya amin do. Oh, ai, ngo sin kangkabong, aipé kapodak, rémo paru mayar telangke. Odokké nolu kolokkon bai bulu? Sogéngké. Amin okkom da nokkom? Pompi Dole. Oh, Mompi. Oh, besti hoi. Kapé karon noluk sé jega so jen po:ragém patidung, kapé marano? Aipé mépodai. Odokké manam kídíné kiman? Manam kamang. Single galo mulai. Kamang mane. Odokké nok aminé? Moriam Kaman. Moriam Kaman. No sogéngké na kolokkon? Kolbari. Kolbari sokké. Kapé mar noluk jega so jen Kolbari? Oh, nolu program sorgem okai dune? Ngolu mane Christian song. Christi. Oh, airu paida, ayep solang. Best of luck. Sokkédíko bulu kosto gelam kapé jonggo jonggelam. Sé apin ehas dok légapé kapé bulu kosto gelam sémpé jonggong gel morakjin, so katoka. Sém iki panam ngolu duggola dung, kintu sém bulum kolimang ngoluk Assam sok bikekke Assam sok tanié business la duk mébomang. Oinu tanié yang gelam ngoluk sé jaga kílíso sémpé bulu business kílídém dokol bomdak ngolu édíko mébomang sé business kílísém, sé katoka sari score apusém. Buluk taniyong obong, oinu baira taniyong obong. Hello guys, supak ngolu sé Minom nok sonam kapoye, Minomém goglíknam supak sola dung, so ajako ngolu kapoye, nolusin katok, léngkan nolumsin. Let's start. Sé katoka, ngoluk Mising dírbí kílísém sémpé turian moponamé, kangkan kangkanpé ngolukké Mising traditional dress ém gegelam, gejik geropé gegelam kangkanpé sola dung. So, kangkan kangkanné mímbírésin dunam pida. So, kapolai. Hi, hello, Mr. Agam. Supak Minom yamdukupé émna idubong. So nolum Minom yamdukunamdém léngkanpé émna marung sé kabék dupé Minomém kapé yamdukdungkujin. Sémpé ngolukké porak patimílo Minom yamdukdungkujin. Sé katoka nolum Minom yamduknamém léngkandung. Sé ngolukké gejik gerapé ngoluk aoké traditional dress ém gegelam supak yamdukdungkubong. Sémpé ír pongkurpé kapé yamangkajin. Édémpé ír pongkurpé yamdukdungkung. Írapé, soto. Ya, bula, soto. Soporani. Soporai. Not.